Halo guys, kali ini kita bakal lanjut dengan map kolam berenang. Ini kita taruh 1, 2, 3, 4. Tapi tegamu yang hijau itu udah biasa. 1, 2, 3. Tunggu dulu, harusnya 3, 4. Udah. Kalian dukung yang mana? Kita bakal berperang. Jangan lupa. Nah, cobain dulu guys ini. Apa? Baju, celana juga, maksud telanjang. Sepatu. Ini adalah 2 agen. Di sini ada jebakan Batman, yaitu minuman soda, minuman alkohol. Jebakan kebakaran. Kalian mau buat mesin gas? Caranya begini, kayak gini. Guys, jadi kalian lihat tuh. Jadi seperti ini apa ya? Oh, saya tahu. Orang ini kah? Itu orang ini. Kita save, oke. Ke situ. Terus apa? Keluar. Orang yang tadi kita save keluar. What? Senjata apa ini? Jangan-jangan kita bisa kayak gini. Guys. Ini kayak gini. Kebakaran. Ngelek. Woi, ngelek. Orangnya tadi jatuh ke bawah. Lagi. Oh tidak. Ini gergaji. Tuh, di gergaji. Ikutin lagi terus. Gampang banget. Oke guys, jangan lupa like, subscribe, dan kalian juga wajib pencet lonceng notifikasinya. Jangan lupa subscribe, karena subscribe itu gratis. Jadi ini saya sudah membuat alat nih. Ini yang gitu. Ini nanti keluar orang jatuh nih. Kalau jadi slow mode, ngelek. Jadi slow mode itu tombolnya ada di sini nih. Ini tombol slow mode. Kalian juga bisa ngeblender ini. Nanti ada mobil. Dan coba bisa dinaikin kah? Aku lihat di YouTube sih cara naiknya kayak gini. Nah, kayak gini nih. Jadi kayaknya bisa. Nah, dan kayak gini. What the hell? Wah, saya jatuh kebakaran. Naik mobil nying. Mobilnya, gergajinya tembus mobil. Ini skuter ya? Bener kan ya? Yang berhasil selamat, kita kasih makanan guys. Kue gratis. Kalau udah kue gratis, waktunya net keluar orang jatuh. Hancurin orang kuenya. Dan jangan bisa kayak gini. Kita bakal nge-save sesuatu. Aku nge-save apa ya? Nge-save ini. Nge-save itu guys. Apa sih? Lupa. Helm.
save. Yes, save kita udah berapa? What? Terus kan tadi udah save helm, mau mana helmnya? Ini baju kita kasih helm biar nanti pas orangnya jatuh langsung dapat helm gratis. Masih save. Nah, kita kasih namanya dan ini ganti jadi armor. Udah, kalau udah tinggal save. Kalian tinggal pencet ini, select save. Nah, di sini. Nah, kayak gini. Nah, kayak gini nih. Jadi kalau udah kayak gini, orangnya muncul. Oh, salah. Bukan kayak gitu. Ini harusnya taruh sini. Nanti orangnya muncul, keluarin helm. Pakai. Nah, kayak gitu. Oh, tetep gak ngaruh. Oh, tapi kepalanya dijadiin bola. Pecah helmnya. Helmnya masih ada. Helm apa ini? Keluar kamu. Wih. Ini kalian bisa main-main. Wih. Kepalanya hancur kah? Nah, kayak gitu guys. Cara mainnya seru kan, cuman taruh kayak gini doang, enak. Nih kan, tinggal di sini aja. Beginiin. Nah, lihat helmnya kebakaran. Ini tinggal buat kayak gini sama kayak gini doang, unik banget kan cara mainnya. Kalau kalian mau kayak gini silakan nih. Kalian taruh ini, terus kalian nge-save baju. Cara nge-save itu kayak gini nih. Nih, kalian ambil armor, kalian pencet. Nih, kalian di sini kan banyak ya, pencetnya 2 kali kayak gini, 1 2. Di sini kan 1 2. Woi, di sini kan banyak ya. Kalian pilih. Nah, di sini ada tulisan save nih. Nah, pencet yang ini nih. Udah, kalian tinggal kasih nama. Aku kasih ini baju karena tadi orangnya telanjang. Save. Nah, kalau udah tinggal diginiin ke sini. Select ini apa sih ini? Keluar apa? Tadi saya nge-save baju, woi. Malah jadi itu. Baju ini bakal jadi video terbesar, guys. Kalian tinggal ketik save. Nih. Kasih baju. Kok maju? Baju. Kalau udah tinggal kayak gini save, dan kalian kayak gini select. Nah, select. Udah orang, kasih helm, kasih baju. What, kok malah jadi helm? Select baju loh. Select. Nah, kejepit. Yang harus dipisahin deh yang baju. Udah. Orang. Ini orang, ini dan baju. Kepalanya malah copot. Kalian bisa juga tutup pintunya biar nanti kalian bisa kayak gini. Kalian bisa taruh orangnya biar nanti orangnya kalau kalian
kalau kalian misalnya kan kalian jadi slowmod ya, jadi orangnya jatuhnya cepet, kalian bisa pakai ini biar orangnya kagak jatuh karena ada jalan yang lucu dari sesuatu ini, woi. Ayolah. Nah kayak gini nih. Nah kayak gini dulu, baru kalau udah kalian tinggal buka gitu, terus masukin orangnya ke dalam. Apakah kebal? Terpisah menjadi badan. Ini apa coba? Nah, seru kan? Kalian bisa iseng-iseng. Jadi kalau kalian mau coba, tinggal nonton aja di YouTube. Terima kasih yang nonton guys. Selamat subscribe, like, dan komen, dan nyalakan lonceng notifikasinya. Thank you for watching. See you next time.